Ziux jienv naaiv, Jiem Hinv nyei die nzuonx seix, guei seix mienh muoz doic daaih naaiv hoc ninh mbuo, ninh nyei fun daaih naaiv gorngv nyingv dongh dauh naaiv oc, ninh nyei fun. Ziux deix yietc zungv bun mbuo mienh muoz doic duqv buatc taux. Mienh camv nyei, dongh hnyouv nyei, yietc zungv daaih caux jienv hoc. Deix naaiv ninh nyei fun la'haaix dongh ih zanc naaiv maaih camv nyei deix. Ninh nyei fun, fun-faqv. Dongh gux gux duqv 79 hnyangx aqv. Ninh nyei fun-faqv camv gorx ih zanc deix yietc zungv ninh nyei fun oc. Ziux jienv bun mbuo mienh muoz doic duqv buatc taux. Yie mangc gaax mv bung. Nyanc hnaangx. Duqv nyei haic. Deix naaiv naaiv caangh laangh zin njuov camv nyei oc, maaih camv dauh nyei zin njuov. Ziux deix bun mbuo mienh muoz doic duqv buatc taux deix naaiv nor zin njuov. Oc, zin orv haaix, mv zeiz zin njuov oc. Naaiv maaih buo biei dauh naaiv naaiv caangh laangh daaih zin orv oc. Hnangv zin njuov nor mv zeiz njuov oc naaiv orv. Norm ziangh hoc nor deix nyanc beuv deix hitv kuonx caangh laangh gorngv gouv. Dongh nor ih hnoi maaih mienh camv nyei daaih naaiv weic haaix nyungc fai, maaih haaix nyungc zoux nyungc fai? Haaix nor, haaix nor, haaix dauh? Gauh orn nyei maah. Taux jienv duqv 80 lengh aqv. 80 lengh gox haaix oc. Zungv mienh muoz doic daaih naaiv hoc ninh mbuo ziouv. Naaiv hoc ninh mbuo, jorm ninh mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv. Mbuo lungh ndiev mienh muoz doic haaix dauh buatc korv-lienh deix. Dauh naaiv yie mbuo nyei yietc laangz mienh nyei yienc njiec. Yie mangc deix mv bung. Yie, o, mangc deix mv bung. Naaiv yie mbuo nyei yietc laangz mienh nyei yienc njiec o, dauh naaiv. Dauh naaiv hiaang ngongh zoux hnyouv maaih mv dauh o, dauh naaiv gengh duqv qaqv haic oc. Maiv gunv deic-bung naaiv, nyanc ga'orv maiv nzuqc daaih dorc orv, dongc gouv dorc orv. Naaic dongh dorc orv. O, naaic yaauc haic nyei. Haiz naaiv maaih setv domh ziouv maaih hnyouv gorngv nyei fai? Maaih aqv, deix hnoi naaiv baengc camv daaih haiz gamh nziex oc. Corona virus taux daaih fatv haic. Nanv buoz yaac maiv doic nanv nyei haic. Maiv doic nanv baengc aqv. Yie naaic kaeqv mienh naaic, yie mingh haaix ndau benx kaeqv mienh naaic, mbuo zuqc nzauh. Naaiv dauh naaiv nyei domh nauz, naaiv yie heuc domh nauz. Zong dauh buoz fai nor. Mv gorngv Meigaa la'haaix ndau yaac hnangv nor nyei. Haiz meih, yie mbuo gorngv yie mbuo nziex henh buonc hnangv laac, nziex henh yie mbuo gorngv. Zorqv meih baengh mbie sung longx deix mangc gaax nyungc mbie. Ninh daaih gorngv haih ken nor. Nyungc naaiv, nyungc naaiv hopv yaac kuv, yaac nquin siepv. Kuv yaac kuv, nquin siepv oc. Dauh naaiv nyei. Horpc naamh zeiv naaic, horpc naamh zeiv maaih mv dungx nzauh, daaih nyanc ga'waeqc liuz jienv hlorng. Naaiv bun lungh ndiev mienh mangc gaax, yie mbuo Merced mienh, jiu-baang mienh naaiv dongh hnyouv nyei jauv mbuo mangc naaiv oc. Naaiv gengh camv nyei oc, dauh dauh gengh daaih nzoih. Haaix dauh yaac daaih daaih, haaix dauh yaac korv-lienh ninh mbuo biauv-ziouv yaac daaih caux jienv hoc. Daaih taux daaih maaih nyanc lomh nzoih nyanc. Haaix nyungc qiemx zuqc zoux yietc zungv tengx jienv zoux. Naaiv nyanc kuv nyei oc, deix naaiv orv. Laengz zingh mienh muoz doic gengh zoux duqv kuv gorx. Mbuo yiem go deix daaih mv taux, mbuo yiem fatv deix haih daaih duqv taux caux jienv mbuo nyanc oc. Daaih naaiv caux jienv nziaauc caux jienv nyanc naaiv lai-hnaangx maaih camv gorx, nyanc zungv waaic oc. Meih naaic mbuo zungv cingv jienv mbiaauc nyei, mbiaauc liemh nyaanh bun jienv daaih aqv. Cingv wuov yietc zinh ndorm mingh daic naaic duqv niaa. Ih zanc zungv bouv naaiv, zungv bouv dongh ninh nanv jienv naaiv naaiv ndau wuov, hiaangx ngongh hiaangx dungz dorh mingh tiqv yaac hoc zungv bouv naaiv. Nzueic yaac nzueic yaac hiaangx orv nor dorh mingh hngaav orv mbungv la'haaix naaiv gengh se maaih lamh longc jiex, naaiv gengh se yaauc cuotv. Naaiv zoux naaiv dongh mv dauh oc, dongh maengx dauh naaiv, ninh nyei za'eix ninh zoux cuotv daaih. Norm ziangh hoc nor zoux ziangx lai daaih yie naaiv souv jienv naaiv caangh laangh gorngv, gorngv gouv gorngv waac ziangx. Mv dauh naaiv Cietv Weiv, yie mbuo yietc laangz mienh nyei Cietv Weiv, haaix dauh yaac heuc ninh zoux Cietv Weiv. Haiz naaiv, dongh nyungc ndiev. Naaiv maaih hopv camv nquin nyei naaic. Hopv camv naaiv ninh zungx. Muangx daaih se ninh yie norm mun naaic liemh zoux naaiv longx. Ih zanc mv dauh ndongx jienv muoc naaiv, yie mbuo nyei fu'hei zeiv muic zeix lungh zeix ndau wuov. Loz-hnoi mbuo gorngv fu'hei zeiv muic wuov, dongh naaiv ih hnoi mbuo buatc aqv. Baan gox, gox maaih gox nyei gorngv, lunx maaih lunx nyei gorngv, mv deix naaiv dongh wuov gox deix wuov baan, ninh wuov caangh laangh. Mienh camv nyei oc naaiv. Fun-fungx daic duqv nzengc aqv. Liuz naaiv guaix ndiux fun daic maiv hiuv mueiz lorqc. Norm ziangh hoc naaiv ninh wuov bungx leiz. Norm ziangh hoc naaiv gapv zunv doic daaih bungx leiz gorngv, gorngv mbuo nyei wuonh zaang nyei jauv mangc gaax haaix dauh haih gorngv duqv kuh muangx. Mv dauh nor, mv dauh nor, biaa dauh mv baac caux ninh gorngv mv baac gorngv hingh ninh oc. Dauh naaiv zuqc maaih buo biei dauh caux ninh bungx leiz nor, daaih haih bungx duqv ninh hingh mv zeiz nor, gorngv hingh ninh oc. Gorngv Việt Nam mienh haiz liuz nor, yie mbuo nzuonx taux, nzuonx duqv taux naaiv dingh hnoi mbuo daaih mangc buov jienv daaih nzaaux ga'nyiec mbuo cenv nzung gorngv leiz bungx leiz. Dauh naaiv cenv nzung haic nor maah. Nzung naaiv yie haih cenv nyei mv baac mv nangc meih baeqc hnangv. Naaiv yietc dauh zuqc lorz mienh baeqc, weic zuqc yie cenv naaiv nzung naaic mv gaengh mienh guai mienh mv haih muangx aqv. Naaiv yietc dauh yiem yietc norm deic-bung naaic, gorngv daaih daaih norm bieqc hnyouv. Naaiv mbuo yietc dauh yiem yietc norm deic-bung naaic mv doix nor, daaih mv nangc bieqc hnyouv lorqc. Việt Nam mienh muoz, ih hnoi buatc yie mbuo nzuonx taux, lorz mienh daaih caux yie mbuo cenv nzung. Bun wuov Việt Nam deic-bung mienh muoz doic mangc oc, yie mbuo Meiv Guoqv naaiv hnangv nor. Bun mbuo mangc gaax yie mbuo oc. Yie mbuo naaiv yaac hopv nyungc mbie nyei naaiv, dongh maaih gorngc maeng nyei naaiv nyungc naaiv. Maaih naaic kungx gorngv Việt Nam mienh hnangv, meih mv maaih mv dauh saah. Yie naaiv deix gorngv waac bun Việt Nam mienh hnangv, deix buonv mienh yie gorngv gorx-youz oc. Weic yie gorngv Việt Nam, Việt Nam mienh, mienh gauh camv mbuo, gorngv meih zoux duqv haaix nor, meih gauh camv. Wuov haav ninh mbuo mienh naaic gorngv waac dorh leiz haic oc. Wuov haav naaic ninh mbuo Mv baac naaiv ninh mbuo zoux zuoqc mi'aqv, naaiv ninh mbuo ganh naaiv kaengx liuz ih zanc naaiv daaih oc bun ninh. Ih zanc mv dauh naaiv yie mbuo heuc muangx youz, zouv nyanc zouv hopv mv dauh naaiv liouc haic. Việt, se mienh gorngv yoic nor wuov mv dauh naaiv gengh se naaiv liouc naaiv zorqv duqv gu'nyuoz faaux lorqc naaiv. Liouc haic mv dauh naaiv. Naaiv jienh yaac jienh, naaiv zoux hnyouv yaac siepv, zoux hnyouv yaac liouc. Ziux jienv bun mbuo mangc gaax oc. Zieqv longx oc. Dinh hnoi ninh taux haaix jiex zei guoqv nor mbuo mangc longx ninh oc. Naaiv mbeix mv baac taux huaav loh. Yiem naaiv zuqc yiem huaav jiex huaav zanc daic. Taux lorz maaih norm ziangh hoc haih taux nyei. Zaih dangh nziouv zanc hnangv maaih norm ziangh hoc haih taux nyei lorqc. Naaiv oc. Dauh naaiv nyei duqv nauz naaiv, duqv nauz aac, duqv nauz aac. Hietv naaiv bun jiex zei mienh muoz-doic mangc gaax, mangc gaax. Lauh jiex zei guoqv wuov, Việt Nam guoqv wuov. Gorngv mienh waac ninh hiuv nyei lorqc, ninh mbuo dauh mienh naaiv. Naaiv nyei duqv nauz dauh naaiv. Ninh nyanc haih laengc mienh nyei naaic gorngv. Maaih deix yie gu'nyuoz biauv, yie mbuo deix yiem gaengh ka'lau ga'nyiec, gu'nyuoz yuoqv haic wuov yiem naaiv gaengh ka'lau. Dauh naaiv ninh bieqc ziouv loz. Naaiv meih nyei sieqv hlo dongh naaiv? Oh, my girlfriend. Longc hnyouv duqv buatc mienh aqv. Oh, Hmongv lorqc. Gorx-youz Hmongv yaac, gorx-youz ju. Nzong sieqv. Naaiv orv kuv gorx mbuo yiem Jaav Zei Guoqv mienh muoz-doic, mangc gaax haih daaih duqv taux caux jienv mbuo nyanc oc. Naaiv kuv gorx ga'naaiv. Kungx ninh m'sieqv dorn nyei, dih hnoi mbuo yiem duqv jiex, mbuo zorqv jiex nyeiz buonv nzengc, dih hnoi daaih tengx mbuo njiec dorn. Meih maaih haaix nyungc wuonh zaang aqv, gunv gorngv aqv, ih muonz aac. Maiv hiuv gorngv, maiv hiuv gorngv aqv. Yie daaih ziux hnangv orqc, ziux jienv mbuo maaih ziux gorngv jienv waac mingh mbuo ziux faah daic daaih gorngv nyei lorqc. Mbuo zuqc zuov jienv yietc dauh gorngv ziangx yietc dauh. Fangx aac, ziux deix mbuo. Zungv mienh muoz-doic daaih hoc nor biauv-ziouv. Biauv-ziouv ong, biauv-ziouv ong maaih hnyouv gunv gorngv aqv, ih muonz aac. Meih gorngv zuqc piatv nyei oc. Mv baac se maaih lorqc, njang hnoi muonz. Kuv nyei nyanc haaix nyungc fai? Nyanc orv. Dauh naaiv mingh Taiv Guoqv, Laauh Guoqv, haaix ndau yaac mingh maac gauh, haaix ndau taux nzengc. Yie mbuo mienh muoz-doic duqv buatc, maaih ziangh hoc mbuo caux ninh hiuv duqv doic zuoqc, korv waac caux ninh gorngv oc, korv naaic caux ninh gorngv waac nziaauc. Deix naaiv ท่านอาวุโส wuov dongh mv guanh. Naaiv nziaauc gorngv gouv la'nziaauc. Mv dauh naaiv dongh wuov ninh mbuo gorngv heuc, ninh mbuo zoux horpc maaih heuc zorqv ninh mbuo dorh dauh loz dauh aqv. Dauh naaiv dangh muoz-ziux dauh naaiv yietc laangz mienh nyei cietv weiv. Haaix dauh buatc haaix dauh heuc cietv weiv. Heuc mv duqv cauv, heuc cauv haaix buov mienh oc. Cietv oc, cietv heuc duqv cauv, cauv haaix buov mienh. Ziux deix mbuo mienh lunx mienh deix bun ninh mbuo mangc. Ziux deix mbuo mienh lunx mienh deix loz aac. Saanv naaic maaih guinh daaih mangc gaax maaih hopv haaix nyungc aqv. Ziux deix mbuo bun mienh camv mangc. Every time we play, freaking, I gotta work with it, so I'm good. Deix naaiv dauh gux nyei fun, fun-faqv hlo nzengc, zien duqv gauh hlang yie mbuo. Fun, fun dongh naaiv nyei fun-faqv yietc zungv deix yietc zungv dauh gux nyei fun, ziux deix bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic duqv buatc oc. Haih fai. Ziux jienv bun mbuo mienh muoz-doic mangc, baav ga'nyiec haaix ndaaih ziux jienv zanc taux naaiv biauv daaih. Ziux deix bun mbuo mangc naaiv yietc zungv daaih houc wuov dauh gux nyei zinh. Ziux deix mbuo zinh orv bung mangc deix mv bung gaax. Orv lauz nzengc aqv. Mangc gaax oc, naaiv kuv houx naaiv. Naaiv duqv mienh zinh orv kuv houx.